kondisinya kan bahwa problem pernapasan keniscayaan pada dua kasus ini, ya kan, sampai kita nggak bisa ngapa-ngapain lagi begitu intercostalis externusnya sudah tergantikan dengan lemak, ya kan? Selambat laun itu kita akan dia nggak ada. Terus kita mau ngapain kalau ketemu dengan pasien yang masih bisa mendengarkan kita tapi perlu diberikan latihan pernapasan gitu kan. Ini breathing exercise ya, bukan chest physiotherapy. Chest physiotherapy itu ada postural drainage ya, ada vibrasi macam-macam gitu. Ini bagaimana mengajari anak latihan napas ya. Kalau ketemu dengan kasus yang masih bisa jalan tapi nggak bisa berdiri gitu, itu sih masih gampang ya. Tapi kalau udah ketemu 9-10 itu udah berat ya. Mungkin dia nggak akan duduk dengan enak tanpa pengaman, mungkin dia duduk dengan kursi roda tuh dengan berbagai macam pengaman gitu kan, atau dia tiduran. Tapi saya mau ngasih tahu instruksinya. Mau dia kemampuannya tinggal di tiduran aja, kamu instruksinya tetap sama, ya kan. Yang penting dia masih ingat, masih lihat orang, masih mengenali orang gitu ya. Kan dia kalau udah turun semua ya baik. Jangan itu udah harus dikasih sangga, ya kan. Ini baiknya yang ini tadi dikasihnya kertas ya, tapi tisu lebih bagus ya. Kalau kita mau kontrol dia di awal ya, buatnya taruh aja di situ. Mau gabus, mau tisu deh, ini robek habis itu bersihin, ya kan, jangan nyampah. Bisa, tinggal cara instruksinya. Saya ngeliatin Bu Novi mau tiup nih kertas sampai terbang. Nah, bisa terbang kan? Tiup. Oke. Tiup saya. Dia ngambil oksigennya bener nggak? Nah, tambahin lagi. Tiup saya. Tutup mulutnya. Tiup. Tutup mulutnya. Tiup. Ada nih nggak terbang? Tutup mulutnya. Kalau saya suruh tutup mulutnya, apa yang terjadi? Tarik nafas. Kita harus mulai dengan kata tiup, jangan tarik nafas. Tarik nafas deh. Tarik itu kan anak kecil taunya pakai tangan. Tarik nafas. Tarik gimana? Apa yang ditarik? Nah gitu kan. Ini mendingan suruh tiup, ya kan? Begitu dia tutup mulutnya, pasti dia. Kalau nggak tuh susah lah deh. Tiup, tutup. Ya kan? Ya ada, pasti dia logika berpikirnya tiup. Tutup mulutnya. Tiup. Saya nggak ngasih instruksi tarik nafas, ya kan? Dari mulai jarak yang sedikit, tiup saya. Tutup mulutnya. Lihat kan? Tiup saya. Sampai terbang. Tiup saya. Oke. Kalau dia begini, salah. Jangan ngotot. Lihat Bu Novi, yang panjang tiupnya. Tutup mulutnya. Jadi dia nggak akan melakukan kesalahan. Gitu. Ini kan nggak efektif kan? Ya kan? Dan kita tahu, jangan bikin capek, jangan bikin letih. Ya kan? Kalau letih, begitu letih asam laktat meningkat, dia akan lama istirahatnya deh. Lebih gak enak lagi kalau tidak balik lama melatihnya, oke? Jadi gitu, jangan sampai letih. Tiup. Tutup mulutnya. Tiup. Coba deh, tiup deh. Tiup tuh kertasnya. Benar ada gerakan, ya kan? Mau kasih dia gabus, enteng kan? Tapi gabus jangan halus-halus, susah bersihinnya, ya kan? Saya punya gabus-gabus bentuk-bentuk kayak keong gitu, tapi kan ringan ya. Jadi itu dikumpulin untuk latihan napas. Jadi lebih gampang, dia punya target. Artinya ada target dulu, ada instruksi. Terus kontrolnya gimana tadi? Kalau salah, kontrolnya kita tahu. Jangan terima aja bagus-bagus, padahal dia salah. Jadi yang benar yang mana? Kita harus ulangi lagi sampai kita tahu. Jadi kontrolnya sebagai fisioterapi apa? Paling tidak kamu akan bilang nafasnya nggak boleh cukup.
tiup. Oke, tutup mulutnya, batuk. Nah, kan salah kan? Batuknya maksudnya kita kasih tahu dia. Nah, yang mulutnya dibuka, lihat mengopi, kan salah nih. Ya kan, kita pengen tahu dia cara batuknya gimana. Ya kan, ada batuk yang kayak kamu kalau ujian kan batuk mulut tuh ya. Batuk semua gitu ya. Tapi kan batuk yang mengeluarkan slang gimana? Jadi kombinasikan dengan nafas. Tiup, tutup mulutnya, batuk, buka mulutnya. Ya, kita cek. Tiup. Salah. Tiup, tutup mulutnya, batuk, buka mulutnya. Kenceng deh. Saya suruh pengen kenceng ini. Saya pengen ini gini caranya. Tiup, tutup mulutnya, buka mulutnya, batuk, tekan perutnya. Kan? Jadi dia langsung batuk tuh nggak cuma sekali, nyangkut dia, ya kan? Tiup, tutup mulutnya, batuk, buka mulutnya. Taunya gimana? Kalau kan kadang-kadang anak nggak mau disentuh langsung gitu kan? Bisa pegang perutnya, pegang perutnya. Nah, ntar kalau belum disuruh tekan ya. Ya kan? Jadi ada instruksi bener tidaknya gimana, kontrolnya gimana. So as a PT kamu harus tahu bahwa ini salah, ini benar. Oke? Supaya dia efektif batuknya, ya kan? Itu kalau dia bisa diinstruksikan. Kalau dia nggak bisa diinstruksikan, ini nggak latihan ini ya, tadi saya sih kasih tickle manuver, tapi paling tidak kamu taruh di cepukan gitu, terus kamu geser ya. Saya melakukan pasifnya dengan tangan saya, ya kan? Dan paling tidak kamu tahu ini tickle manuver, ya kan? Tidak semua fisioterapi bisa melakukan tickle manuver, ya kan? Kapan tickle manuver bisa dilakukan? Ya itu, ya kan? Jadi tickle manuver hanya nggak bisa dilakukan kalau pakai tracheostomy. Kan di pakai tracheostomy gimana gitu mencet, bisa kan? Nah, gitu ya. Nah itu biar bisa dia batuk. Tapi ini secara pasif kita bikinnya. Kalau yang tadi dia masih bisa. Nah kontrol ini kayak gitu. Taruh tangannya di perut, ya kan? Waktu batuk tekan perutnya. Kan? Kalau pada orang habis pasca operasi, habis melahirkan, sesar, kamu masih batuknya juga kayak gitu. Batuk tekan bu. Batuk. Jadi ini yang mukanya nggak sakit. Ini kan pasca anestesi pasti banyak slang kan. Harus diajarin itu sebelum operasi, kamu harus kasih tahu cara batuk. Supaya nanti begitu di ruang operasi, di ruang pemulihan dia sadar, begitu dia mau batuk dia tahu cara batuknya. Itu namanya pre-op, latihan pre-operasi. Gunanya adalah mengantisipasi anestesi, dampak anestesi. Karena semua ditidurkan, tidurlah semua. Jadi slam banyak pasti. Begitu gatel dia nggak tahu, begitu merasa dia makan dia terbuka ya. Jadi kalau mau batuk tekan perutnya, tekannya ke arah dalam, bukan ditekan ke sana tapi tekan ke arah. Dan semakin di diafragma itu diaktifkan, kan ada diafragma di situ kan. 80% kita dari situ ya. Tanya kamu bisa ngajarin dong? Bisa lah ya. Paling tidak sebelum kamu ketemu pasien, kamu ketemu saya dulu. Ya kan? Tinggal saya kasih aja kriterianya. Umur sekian, SMA tipe ini, atau DMP dengan PIP-nya skala aktivitas sekian. Berarti kamu udah tahu tuh yang mesti diiniin apa, gitu kan? Berikan latihannya. Berikan intervensi fisioterapi. Ya kan? Paling tidak semua latihan harus ada breathing exercise. Ya kan? Kamu kasih latihan aktif sama Bupati. Yuk, berapa kali ulangan? Yuk. Dikasih pasif? Yuk. Yuk dulu, gitu kan? Yuk. Ayo napasnya jangan ditahan, tiup, gitu kan? Mau ngasih latihan berapa? Pasti di sela-sela latihan harus ada breathing. Kayak kamu senang kan? Ya kan? Emang kamu latihan senang gak ada breathingnya? Tuh, bisa. Ada pertanyaan? Mungkin sedikit ini
apabila slime-nya di hidung bagaimana? Slime-nya di hidung. Kalau dia masih bisa menghembuskan hidungnya apa-apa. Ya kan? Apa kata sebutnya tuh? Gitu tuh. Apa tuh? Bisa kan? Kamu tahu nggak kalau mau bersihin hidung bagaimana? Kalau mau hidung kanan, hidung kiri ditutup. Kalau hidung kiri, hidung kanannya tutup. Kamu kan dua-duanya berantakan semua kan? Jadi nggak tahu mana yang harus dikeluarkan. Harusnya waktu kamu mau mengeluarkan slime dari hidung, kamu juga biasakan pakai cara kamu yang benar. Soalnya banyak sini bu, tutup. Oh banyak sini, ganti yang tutup. Ya kan? Itu kasih taunya. Tapi dia harus berusaha untuk mengeluarkan dari hidung. Itu kita sebutnya apa tuh? Bagian dari upaya untuk membersihkan saluran nafas atas gitu kan. Bisa lah. Kalau anak yang umur 10 tahun udah tahu dia ngeluarin ingus, ya kan? Yang dia nggak bisa adalah mengontrol 1 atau 2 lubang hidung. Jadi kalau mau mengeluarkan tuh satu, jangan barengan, ya kan? Barengan tuh nggak efektif. Satu kamu juga kayak gitu. Satu. Ya. Oke? Artinya? Ibu mau make sure tadi yang pas dia biar dia batuk. Berapa sendiri sampai kamu bisa batuk? Sampai kamu rasanya gatal. Bagus. Kayak jempol. Oh. Geser. Oh. Geser. Terak ya.